Nareke kugenda hajya yihagararako ngo uvuze ko ndanakubwiza ukuri. Lolilo yagerageje kumwihakana Shan Queen, avuga ati ngo azi Shanela. None Shanela na Shan Queen itandukaniro riri? Chanel na Shani, mama w'umwana ashobora kubesha? Oya, yobesha gute? We ibaza imyaka ihise. Akaba ariko aramuvuga uno munsi. Ibaza imyaka iheze, ashobora kuba yarabigendanye mu mutima igihe kitari gito, agahitamo. Ese bakunzi ba Cyuro TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, mbe nyuma ya kamera ni Alex Tona baha amasanamu ameze neza cyane. Uno munsi twashimye gutemberera ahantu uno mugabo mubona imbere zacu asanzwe avukana na Shanera gitari, Shanera Shani Queen, wa muririmbyi w'Umurundi umwe wa Loliro, nkuko dusanzwe tuko turavyitwa muri kino gihe. Twebwe dusanzwe tuzi yuko Loliro ari umwe mu bantu yabyaranye na Shanera Shani Queen. Muri kino gihe yarahinduye izina, asanzwe yitwa Shani Queen. Uyu umwe asanzwe rero ari musaza wiwe dam bimwe twitwa mu maraso. N'umunsi twavuze ati tugende tumwegere, tuze kumubaza amakuru menshi agiye atandukanye. Twumvise yuko kweri azi amakuru yose ya Shanera n'aya Lolilo, mu gihe tuzi yuko basanzwe bavukana. Sishobora kumuvuga izina, reka ndamwekaze kuri Cyubahiro TV, tubaze kuyaga byinshi bigiye bitandukanye. Ariko murazi yuko muri kino gihe yuko Afrika yose yarizi yuko umwana ari uwa Lolilo, ariko Shanera yavuze yuko umwana atari uwa Lolilo. Ndakuramukije, umeze neza? Amahoro cyane. Umeze neza? Jemeze neza kandi ndakomeye. Umeze neza sa kantre kandi ndakomeye. Okay. Dushaka udondora akazina. Oh, akazina kanje je nitwa Israel, bakaba bantazira JJ. JJ, uri mu bantu tuzi yuko bavukana na Shan Queen. Ivyo bintu nivyo bimeze gute? Muri kino gihe hari amakuru menshi agiye atandukanye. Shanera yavuze yuko atabyaranye na Loliro. Nawe twagutse nk'umuntu tuzi yuko uzi amakuru ya Shanera neza kandi ukaba uzi n'amakuru ya Loliro muri make. Umviriza ndakubwire, Umviriza ndakubwire kandi unyumvirize uko uranyumva. Jewe Shan Queen ntabwo tuvukana mu ndimwe. Shan Queen ni umuntu twakuranye, ni umuntu usanzwe nzi, ni umuntu jewe novuga yuko nabaye hafi yiwe cyane. Mu bisanzwe ndazi neza uko yagiye arakura, uko yagiye arakorana na Lolilo, uko bagiye babana hafi. Nta kintu na kimwe jewe ntazi. Rero bino bintu bariko baravuga imbere y'abajournaliste, bavuga amajambo menshi, uriko uranyumva? Jewe ukuri kose ndi nako, yes. Nako turashaka rero tumenye ukuri. Shanera avuga yuko umwana atigeze abyarana na Lolilo. We na nk'umuntu uzi bigeze kuba banagendana na Shanera kandi umuzi ukaba uzi na Lolilo, bipanze gute? Nibyo cyangwa sivyo? Umviza ndakubwire, nariko ndumviriza ikiganiro cha Lolilo. Lolilo yariko aravuga umwana ni wiwanje, ni wiwanje, namwanditse ku mazina yanje na ibikingo ari kwa papa. Ariko umviza ndakubwiza ukuri, burya hajya umwana amenywa na nyina, amenywa na nyina. Nimba nyina wiwe yavuze yuko umwana atari wa Lolilo, nuko nyene. We nawe uri kuvuga ko urabishigikira yuko umwana atari wa Lolilo? Ya, hari impamvu ndabishigikira. Impamvu ni zahe? Hinge kwanza ndaguha ikimenyetso kimwe kwanza kigaragaza. Ubu uri kuritegereza Lolilo, ukitegereza n'ujya mwana, barasa kweli? Mugabo tumaze kuraba Lolilo, Shanera yarirabura kera, muri kino gihe asigaye afise inzobe. Tushobora kuvuga yuko bavyaranye na Lolilo, hanyuma umwana ashatora nyina wiwe. Ahubwo wewe kubera iki ushaka kwigira nk'umuntu utazi ibintu? None ndakubaze, umumama ni wavyara cyangwa umupapa ni wavyara? Ariko bavuga yuko mu gihe amaraso ashobora gutora umuntu umwe muri abo babiri. Ntibishoboka, nta nubwo binashoboka. Inge ndakubaze, Loriane, raba abana bavyaranye na Lolilo mbasa gute? Bafise inzobe. None Nesha nawe ushaka tuvuga yuko urya mwana atari wa Lolilo kweri? Tuzi ko ari wa Lolilo. Erega umviriza, burya hajya hari icyo utomenya. Abakobwa bafise ibanga. Rero ko yahisemwo kubiserura, Lolilo ntashake aveko, nareke kugenda hajya yihagararako ngo uvuze ko ndanakubwiza ukuri. Lolilo yagerageje kumwihakana Shan Queen, avuga ati ngo azi Shanela. None Shanela na Shan Queen itandukaniro riri? Chanel na Shani Queen itandukaniro ni kuvuga wewe rero yavuga ati je ndafise Chanel wiwanje atari Chanel Shani Queen wubu. Chanel wanje yari umu original, yarakora ibintu bikagenda neza, ariko Shani Queen wubu unya nta kintu na kimwe ariko arakora mbona ko giteye imbere, ngo Shani Queen ntawenzi. We nawe uvuga gute? Ahubwo Lolilo jewe nsanze narizi yuko ari umuntu afise ubwenge, ariko nsanze Lolilo ari fake. Lolilo ni fake, ndabivuze, Lolilo ni fake. Wewe. Lolilo ni fake, ndabikubwiye ukuri. Atakupiga makofi huyo. Nenda umwambie Lolilo ni fake, na akitaka hata tukutane mimi na yeye nitamwambia we ni fake. Ivyo unamwambia Lolilo? Kweli, namwambia Lolilo we ni fake. Kubera iki? Lolilo nta kintu gihari gishobora kuja ngaho akavuga yuko ngo Shanela ngo nacyo yigeze amumarira. Ndanakubwiza ukuri, kurikirana kuva na kera, iyo atari kuba Shanela, Shani Queen ariwe Shani Queen ubu, ndakubwije ukuri, Lolilo ahageze ntiyari kuba hamaze kuhagera. Shani Queen niwe yakoze ingufu zose kugira ngo Lolilo ashike hejuru. Ndabikubwije ukuri, shaka ukurikirana indirimbo za kera, Shanela ari mu namba ya mbere. Tuko turaraba ngaha hagati hariho umuntu yitwa Araflo, hakaba n'undi yitwa Big Fizzo, muri kino gihe benshi bamuzi ku izina rya Mugani Desire. Kenshi bakunda kuvuga yuko Chanel yoba agendana, yoba asohokana na Fizzo, ariko Chanel yavuze yuko atigeze asohokana na Fizzo, ahubwo yari umugenzi wiwe. Araflo niwe yemeye yuko yahora ari umu ex wiwe. Nka wewe ubazi gute, nkuko wahora ubabona kungene bashobora gutembera no kungene naho bashobora gusohokera? Okay, urazi ikintu kimwe novuga, mu bisanzwe Shani Queen barakundanye na Arafro ya, barakundanye kandi igihe kitari gito ya barakundanye, ariko sinovuga ko vyinshi ku bijanye n'ukuntu bashobora kuba baratandukanye, ivyo navyo nzi, nta vyinshi nobivuga ko, kuko ico gihe nabwo umengo sinari mu Burundi, nari nafashe urugendo. Rero ivyo vya Fariyazi navyo nzi, kuko Chanel ivyo bintu ntigeze abimbwira, sinzi ko yarinze avyihakanira, c'est-à-dire que ntabwo vyigeze biba, ntabwo vyigeze biba vraiment. Papa w'umwana mushasha mugomba kuzomukora mu muzane, kandi mu gihe twari tusanzwe tuzi yuko ari Lolilo kweri bavyaranye na Gitari Chanel ari Gihari, jewe nk'umuntu nsanzwe dukunda kuba turi hafi na Shani Queen, nsanzwe ndamuzi kandi ndamumenyereye, ntegerezwa kumwegera tuyage nawe, anyibira ku kabanga, ambwire se w'umwana kugira ngo ajye ahabona hanyuma Lolilo nawe akura akarenge. None Lolilo ko mumuhora iki, kumenga mwebwe muri ko muramushwanira cyane gushika mu maka n'umwana wiwe yikurije azi ibirezo vyiwe? Lolilo umukobwa wacu yamufashe nabi, yes. Niyo mpamvu mushaka kumaka n'umwana. Aduhe umwana wacu ya. Umukobwa wanyu yamufashe nabi. Yese bakunzi ba Coro TV, urumva yuko amajambo ko baragiriza Lolilo, ariko Lolilo avuga yuko umwana n'ubu unya akiba kwa sekuru wiwe, ari we se wiwe muvyara Lolilo. Hey. Si ni baba mlezi hey. None ubona bizogenda gute mu gihe Lolilo aguma avuga yuko umwana ari uwiwe? Eba. Nise no muri sentare bizoshika, ndibaza ya ashatse kubana cyane no muri sentare bizoshika ya, jiwe nabwo nzovyemera. Ashatse? Ashatse kubana cyane. Lolilo? Ya. Gutanga umwana? Yanse kumutanga, no muri sentare bizoshika. Acha. Yes. Tubona yuko bizohava bibazanira imyuka mibi, mu gihe tukaba tuzi yuko kweri n'Uburundi, Afrika yose arizi yuko Lolilo yabyaranye na Chanel. Ariko we munango nakubwiye gute wewe, eh? Munango nakubwiye gute we? Sinakubwiye yuko mama ari wamenya umwana? Mugana nyina w'umwana na mama w'umwana ashobora kubesha. Oya, yobesha gute we? Ibaza imyaka ihise. Akaba ariko aramuvuga uno munsi. Ibaza imyaka iheze, ashobora kuba yarabigendanye mu mutima igihe kitari gito, agahitamo kubiserura ubu, yes. None nka mwebwe nko mu muryango mwari musanzwe mubizi? Urumva mu bisanzwe burya ibintu by'urukundo biragoye, hari ibintu tutemerewe kwinjiriramwo mu gihe habaye ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Abavyeyi ari ukuntu dushobora kuvyihoza, cyangwa abantu dusanzwe tuzi, abantu tukavyihoza kugira ngo turabe ahantu bizota umutwe. Rero ko umukobwa arize ashira ahabona ibintu nk'ivyo, uca uvyumva tutegerezwa guca tuba amagabo. Ariko rero arabitwarira. Hehe? Ko muramwinjirira. Hehe? Ku mwana wiwe. Yavyaye nande? Shanera. Shanira yabihakanye. None yabihakanye kuri nuze nyubibona. Kurikirana ikiganiro neza, yavuze ati: "Jewe nta mwana nigeze mbyarana na Lolilo." None hari ikintu ukeneye kumenya? Nta mwana nigeze mbyarana na Lolilo. Kandi uriko urakurikirana na Lolilo avuga ati: "Jewe Shani Queen nawe nzi." N'uwo ariko aravuga ayo majambo ni Shani Queen. None ivyo navyo tubivuga kwiki? Niki kiza umuziki kuri irya album yiwe banze itembera iduka? Nande? Ya Shanera. Umviriza koza, ndanakubwiza ukuri. Shani Queen ni umuririmbyi, kandi ni umuririmbyi azi kuririmba cyane. Ninde muririmbyi aruta Shanela kuririmba? Ngaha mu Burundi? Ninde? Wowe ubona ari Shanera wo mu kibanza cya kangahe ngaha mu Burundi? Shanela niwe mukobwa wa mbere azi kuririmba ngaha mu Burundi. Acha. Nyimba ari uburozi Lolilo yamuroze, ndakubwije ukuri. Bari muroga. Shaka ukurikirane, Shanela niwe muririmbyi wa mbere azi kuririmba ngaha mu Burundi. Alafu Lolilo sasa kafika na muroga. Inawezekana, inawezekana kamsikilia wivu asiendelei, asifiki mbele. Lakini nafiza namucheka Shanera kama nasinzia. Nani? Shanela? Shanela amerogwa. Ah, Shanela amerogwa. Shanela ni mwanamuziki bora. Hata kama Fariaz anasema Shanela ngo iko kimya, iko kimya, lakini Shanela ni mwanamuziki bora. Alirogwa, amerogwa. Shani Queen ameroga, amerogwa. Na tena tugiye kumukorera umuti vuba vuba, tugiye kumukorera umuti ya mugiye kumubona vuba Shani Queen. Muri kino gihe tuvuze Shani Queen, Shani Queen yoba hehe, apanze hehe, mu gihe tuzi yuko Shanera ari umwe mu bantu batanguye umuziki kera, ariko tuko turaraba abandi b'inyuma nibo bariko baramucako? Sindiko ndagutahura neza sizi. Muri kino gihe Shanera ntituzi ahantu asanzwe aba, apanze hehe, aba hehe, mu gihe tubona yuko hariho abandi baririmbyi b'abakobwa bariko baramucako kandi baje inyuma ziwe, umenga baranafise n'ibintu vyinshi kunamusumbya. Ah, ariko sinakubwiye, Shani Queen yararozwe. Mwabimenye gute ko yarozwe? Turabizi, yararozwe. Niyo mpamvu akora ibishoboka vyose, ariko kuduga ntaduge. Niyo mpamvu akora ibishoboka byose kuduga ntaduge. Icyo womenya cyo, tugiye kumukorera umuti, kandi muri 2023 ugiye kumubona. Shanera uyu? Ugiye kumubona, agiye gukora amateka ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Hari abantu baba bibaza ati kuba uri cawa wiwe bivanye no kungene uriko uramuvugira amajambo menshi agiye atandukanye. Biriza, jewe Shani Queen sindiko ndamuvugira. Uzoshake unakurikirane. None nakubajije, ninde muririmbi azi kuririmba kurusha Shanela? Aramusumbya Natasha? Na mbali. Ariko bahise n'icyo bose bafite amajwi akomakomeye. Ayahi kuruta Shanela? Wewe. Kuruta Shanela? Esther najwi afise kuruta Shanela. Hamwe gusa ashobora kuba amuruta hit, ariko kuririmba ntavyo amusumba. Olga na Shanera uwo muha ikibanza ca kangahe? Olga na Shanera ubashize hamwe, niwe woha ikibanza kinini cyane mu bantu bakobwa ba mbere b'aba legend bafise amajwi akomeye cyane? Shanela. Why Shanera? Niwe wa mbere, man. Cyane kubera ari bwa sister bwawe bwo Ariko ndakubwiza ukuri, mbere ni wanashaka, Uzondondere ufise umwanya, Je nzogerageza ndakumvishe indirimbo zose z'abakobwa uzi ko wewe wemera ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Uruko uranyumva? Hanyuma cishiremwo na Shanela wenyine, uzokumva nyimbo z'umuziki. Ariko utazi umuziki navyo uzokumva. Kuna Natasha najua kuimba. Nani? Natasha. Natasha ni pesa zake bwana. Natasha ni pesa zake. Pesa zake ndo zinafanya yeye anajulikana, anatengeneza jina. Lakini Shanela anajua kuimba, lakini amerogwa. Nakwambia amerogwa. Acha. Ukuri kwamye. Yes, bakunzi ba Coro TV, urabona ko twari kumwe na musaza wa Shanera, mu bantu ba mbere novuga yuko bari hagufi na hagufi na Shani Queen Guitar Chanel. Reka ndagushimira. Urakoze cyane. Ya. Akajambo ka nyuma ubwira abakunzi ba Coro TV. Ikintu jewe nobabwira. Nibareke amajambo, aba basani nibareke amajambo, nibareke amajambo. Nico kintu mvuze, nibareke amajambo, tukore ibikorwa. Hari ibikorwa biri inyuma bigiye gukorwa. Kuva ngaho mpaye agashokora. Oya, ntugire ikibazo, amafaranga ndi nayo, amahera ndi nayo, ndaguha. Ariko cyane ngo yabuze umuntu ngo amumanaginga, nawe ukaba uri umuntu ufite amafaranga menshi. Umviza, nakubwiye ati muri uyu mwaka ugiye kubona ibikorwa. Yes. Shanela tutampeleka mbali, atafanya collabo na wasanii wengi tofauti na utashangaa. Acha. Kweli. Yes, bakunzi ba Cyoro TV, kuri mikoro bari kumwe na Jasmine Masamba, nyuma ya kamera ni Alexon. Abananye baha amasana ameze neza cyane, bananye mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane.